Mbi gbo gere ti acentrafricain na acentrafricain, parce que live so mbi sara fadeso mbi gue ayo kete. Mais ayeke gi coupure ti courant laa asara si VSAT ni acoupé. Donc mbi yeke reprendre ni. Mbi ga ge so titene mbi kiri na tënë na peko ti atënë ti buba so Jean Serge Wafio alondo titene lo tokua ni na ndö ti Facebook ti zonga adéputé ti kodro ti e. Adéputé ayeke azo so e apeuple souverain laa e voté ala, e tokua ala na assemblée titene ala sara kua na iri ti e. Ala sara ye so e apeuple laa e za na yanga ti ala titene ala sara. Député tongana lo si na assemblée awe, lo yeke encore député ti wala parti X, Y, Z pepe. Lo yeke député de la nation. Lo yeke sara kua tënë ti kodro. Kua ti adéputé ayeke ti sarango, ti bango ya ti andia so gouvernement ayeke tokua na ala. Ala aussi ala peut sigi na ndia ti ala, ala tokua na gouvernement. Si gouvernement baa ya ni, akiri na ni na gbe ti ala, ala soro ya ni oko oko kue awe, si ala yeke voté. Ayeke na andia so laa si adéputé avoté awe, gbia ti kodro amu ni, amu na Cour constitutionnelle. Tongana Cour constitutionnelle abaa ayeke nzoni, lo tene tënë na gbia ti kodro, gbia ti kodro asu maboko ti lo daa so ahunda atene apromulgué, et puis aga loi. Tongana ayeke nzoni ape, fade Cour constitutionnelle ayeke tene na gbia ti kodro atene, ndia so si mo tokua na assemblée si ala voté kâ so, ayeke na lege ni ape, il faut agbian ya ni. Baa démocratie laa ayeke daa so. Mara ti démocratie so ayeke kozo na kodro ti e ape. Démocratie laa mo baa e yeke wara laso. E hinga ye so atene iri ni majorité ape, e hinga ye so atene iri ni opposition na Assemblée nationale ape. Laso tongana mbeni vote aga tongaso e baa na ya ti ngu ti 2020 so, gouvernement ayeke tokua aprojet ti loi na assemblée. Mais azo ti majorité, li ti ala awu mingi ahon ti azo ti opposition. Mais ala yeke voté, ala ke ndia ni. Parce que ala baa na le ti ala ayeke ndia ti bubango kodro laa. Bon, ala ke. Fadeso gbia ti kodro ayeke kiri na poko ti lo, na tere ti lo na poko. Parce que lo hinga ye so atene iri ni séparation du pouvoir. E baa lakue ape so mbeni molenge ti kodro adé plainte contre gbia ti kodro atene lo mu mbeni décret ou lo mu mbeni la loi so lo sara ayeke nzoni ape. Atokua ni na Cour constitutionnelle. E baa so lakue na ya ti vie ti e lakue ape. Mais Bendunga asara mbeti contre gbia ti kodro. Ague ni, azo ti kota ngbanga ti Cour constitutionnelle ayeda na Bendunga atene ndia so si président amu wala ayeke décret so, ayeke na lege ti mama ndia ape. Gbia ti kodro azi ni awe. E baa so lakue ape. Baa so ayeke démocratie ni laa e yeke pika bravo na li ni. Mais e apeuple centrafricain asoro gbia ti kodro, asoro adéputé. Atene e soro ala lani na 2015 titene ala sara gi ngu oku. Mbeni un jour aza na ndö ni ape. Mbeni un jour agboto ape. Atene mo Touadéra asara investiture ti mo na le 30 mars, donc 2016, donc na le 30 mars 2021, ti mo hunzi na kua ti gbia awe. Fade mo za place na mbeni fini zo so aga ti mu place mbata na maboko ti mo. Si ayeke mo mo kpingba, si mo gue na élection mo gagné, fade mo kiri ti mu mbata ti mo tongana fini président. Ayeke ni laa apeuple ayeda si e sara mama ndia so na référendum. Mama ndia so la e yeke respecté. Mais tongana mbeni kete kpale aga na ya ti tënë ti alekengo lege ti la loi ou lekengo lege titene amu iri ti azo ti za na ya ti mbeti titene e gue na élection, mbeni ngangu kpale agbo ANE. E gi manière, e gi manière, e gi manière, e gi manière. Ngbii gouvernement awara e ni awe. Asara mbeti atokua na Assemblée nationale. Fade adéputé ayeke gbo li ti ala daa. Tongaso ala gbo li ti ala lani. Na ti so si gi ala awani, ala azo ti Assemblée, ala ye titene aza mbeni lango na ndö ti ti mandat ti ala adéputé ti 6 mois wala ti 1 an. Zia mbeni lango na ndö ti mandat ti président de la République ti 6 mois wala ti 1 an. Mais adéputé kue ake awe. Et pourtant ayeke na faveur ti ala. Ala kue ala peut fade ti ye pekoni titene amodifier constitution. Ala ngba encore 1 an, 2 ans. Ka tongana ala modifier awe. Ala yeke ngba encore député ti te nginza ti ala. Mais ala tene non. Mama ndia atene tongaso pepe. So gingo ti gango na kpale na Bangui, parce que e baa lani tongaso na 2011. Ayeke nzoni ape. Adéputé kue mu yanga oko, wala ti opposition wala ti majorité, so ala kue ayeke député de la nation. Yanga oko ala ke ti ala awe. Ni laa. Mais tongana ala ke awe so, fade e gue ande na élection ape. Ni laa ala ma tere oko. Gbii gouvernement asara mbeni mbeti, atokona ala kâ, atene ah, ka mama ndia atene e gue gi na élection titene na le 30 mars si mbeni fini gbia aga prêter serment. Mais tongana so e sara ape, fade kodro aga kirikiri awe. Mais Jean-Serge Wafio, mo yeke na ndo wa? E baa mo encore na Boy-Rabe ga ape. E na mo lango na Boy-Rabe awe. Da ti siège ti mo ayeke na face à face na da ti mbi. Mo yeke invité mbi lani, mbi yeke gue na aréunion ti parti ti mo. Parce que mbi yeke ministre conseiller spécial ti gbia ti kodro na matière ti organisation nationale. Organisation nationale so atene mbi laa mbi yeke conseiller ti président na atene ti aparti politique, na atene ti a-association, na atene ti abongbi nde nde, na atene ti asociété civile, hein? Na atene ti asyndicat. Asyndicat amanke ti gue ti baa mbi ape. Aparti politique amanke ti gue ti baa mbi ape. Même azo ti MLPC so, Mazet Jackson na Koyambunu so ala yeke wala vice-président, ala gue ala yeke baa mbi awe. Hein? Parce que mbi laa mbi yeke super conseiller politique ti président. Bon, ala ni ayeke na gbe ti mbi, aministre délégué ayeke, achargé de mission ayeke, so ala yeke sara akua ni. Mais mbi Gouandjika, mbi yeke ministre conseiller spécial ti président chargé des organisations nationales. So na gbe ni a-ONG kue ayeke daa. A-association so kue arégir ala na la loi ti 1961. Mbi laa mbi yeke na ndö ti ala. Mbi laa mbi yeke ma tënë ti ala si mbi yeke tene na gbia ti kodro. Mbi laa mbi yeke ma tënë ti gbia ti kodro si mbi yeke tene na ala. E na ala yeke sara kua place oko oko oko. Mais depuis so e baa mo Serge Wafio ape. Hein? Mo londo ti ga ti tene tënë na ya ti réseaux sociaux ti bitumba na li ti acentrafricain. Mo gboto mê ti adéputé, mo tene adéputé o, na vendredi na ndapre, gbia ti kodro, parce que ayeke gbia ti kodro laa mo ye ti to lo. Gbia ti kodro amu na député oko oko 2 500 000 titene si apete goro na ala si ala gue ti voter oui titene amodifier constitution. Mo tene na ala na yanga ti mbeni sango so, mbi hinga accent ti mo bien parce que e na mo e kono oko, ngu ti e na mo ayeke oko. Na ndapre so ti vendredi so, amu na ala zo oko oko, azo ti wabadalezo, 2 500 000. Ala gue ala te asusu ni, ala nyon avin ni, ala nyon achampagne ni kue. Me kekereke tongana ala yeke gue na bureau ti badalezo kâ ti sara vote ni, il faut ala mu bombe, ala mu grenade na maboko ti ala. Fade ala gue asi kâ. Me tongana ala gue ala sara vote ni na lege ni ape, fade azo ti Boy-Rabe ayeke ku ala. Azo ti Issa ayeke ku ala. Azo ti quartier Gbafio ayeke ku ala adéputé. Azo ti 12 Guitangola Boeing ayeke ku ala. Azo ti Combattant ayeke ku ala. Azo ti Sakai ayeke ku ala. Fade ala yeke baa azo ti Sika 1, Sika 2 na Sika Noir ayeke ku ala. Wafio. Donc iri ti mbeni quartier ni fadeso ayeke Sika Noir ma. Sika Noir ni ndali ti nyen? Bon, mo commencer na Boy-Rabe. Mo tene azo ti Boy-Rabe ayeke ku adéputé. Parce que assemblée ayeke nduru gi na tere Boy-Rabe ge. Donc tongana ala voter oui awe, ayeke tokua laa, mo tokua na azo ti Boy-Rabe, na ahon ti balaka ti mo, wala na aseleka ti mo, wala na ambeni arébellion so mo ngba ti formater, titene ague afâ adéputé na e, titene ague agbi da ti ala, titene akanga lege na ala, azo pneu na ndö ti camion ti ala. Mama Marthe, tënë so mo tene so, tënë so mo tene so, mo lingbi titene mo li kanga. Hein? Mo pense mo tene mo yeke na France kâ. Apeut ti tokua plainte na poko ti mo na France ndali ti incitation à la violence, incitation au trouble public. Titene azo, mo tene a-élu de la nation, zo so ayeke apeuple souverain laa asoro ala titene ala gue atene tënë na assemblée. Mo tene il faut mo laa mo fa na ala lege ti vote. Tongana ala sara vote ni so ape, fade ayeke ku ala na quartier. Hein? So ayeke mara ti tënë ti e laa mo tene so. So ayeke na lege ni ape. Mo baa nginza so amu na ala. Mo baa nginza so amu na ala. Hein? Adéputé ayeke 140. Azo so avoté même 80 so. Mais azo ti opposition ayeke daa. Hein? Azo ti majorité ayeke daa. Hein? Ala voté awe. Bon, mo mu 80 multiplié par 2 millions. Zo ni so ayeke wara nginza na ndo wa? Hein? Mo pense mo tene na ya ti gouvernance ti laso so, gbia ti kodro ni ayeke gue na trésor kâ ti gue ti mu gba ti nginza tongana lani so si président Patassé, président Bozizé, pardon, lo ngba na pouvoir. Trésor ayeke gi nginza ti bozo ti lo ti gue ti mu banco, hein? Ti mu na président ti CEI, ti gue ti mu banco, ti mu na président ti Cour constitutionnelle, ti gue ti mu banco, ti mu na azo ti Haut Conseil de la communication. Titene avo vote, hein? Laso ayeke tongaso encore ape. Laso le ti adéputé ayeke nganganga na ndö ti nginza ti l'État. Hein? Nginza ayeke hon kirikiri tongana ti kozo so ape. Hein? Nginza ayeke hon kozo tongana ti kirikiri so ape. Mais mo londo titene ambeni amara ti atënë so même kete molenge apeut ti tene ape, Jean-Serge Wafio. Mo ye ti fa leçon na zo wa? Mo fa leçon na zo wa? Parce que e na mo so, e na mo kue gi ateka mo te ge. Mais mo yeke lani ngangu na poko ti Patassé. Hein? Tongana Patassé akpingba ngbii si agagné élection na 1993. Patassé, lo na Bozizé kue la ague na élection awe. Bozizé awara 0,03%. Hein? Bozizé ayeke famille ti mo lani awe. Mo mu poko ti Bozizé ape. Mo mu poko ti Patassé parce que mo ye mo tene Patassé laa ayeke gagné élection lani. Hein? Mo yeke nduru na tere ti Patassé jusqu'à mo sara tout titene Patassé abaa na azo ti CEI titene a invalider victoire ti professeur Jean-Luc Mandaba na Boy-Rabe ge. Jean-Luc Mandaba so, ngangu zo ti ngangu mbeti, ngangu zo ti MLPC. Mo sara tout a invalider candidat, vote ti lo. Mo mu wali ti mo, Marie Wafio, so mbi ye lo mingi, sœur ti mbi laa. Hein? Mo za na ndo ni na quatrième ge awe. Député ti MLPC. Hein? Mo lani so, zo laa apeut ti ndu mo zo na iri ti Patassé. Zo laa apeut ti ndu mo zo na iri ti MLPC. Mo yeke na ya ti bureau restreint. Hein? Mo hon même, mo gue même ti hon même aMazet na aKoyambunu na aDenis Kossebella na aWakanga so. Mo ye ti hon ala hongo lani awe. Hein? Zo apeut ti ndu mo na tere ti Patassé lani. Hein? Na 1998, mbi ayeke candidat ti gango gbia ti kodro. Hein? Mbi ayeke candidat, mo ga mbeni candidat lakue. Mbi ayeke candidat ti gango gbia ti kodro. Mais mo yeke na tere ti Patassé kâ, e gue d'abord na législative. Hein? MLPC a échoué. MLPC a échoué na législative. Hein? Angba gi ti de résultat so, oh, ça ne va pas. Parce que constitution ti lani na temps ti Patassé so ayeke régime parlementaire, ayeke régime présidentiel tongana ti laso ape. Il faut afa résultat ti législative kue awe, ti adéputé awe, si ayeke hinga zo so adoit ti ga premier ministre. Tongana ayeke azo ti majorité laa, ala yeke na adéputé mingi, fade ala yeke choisir premier ministre. Tongana ayeke azo ti opposition, mais premier ministre ni laa ayeke mu na ya ti opposition, donc opposition aga majorité, et puis mo so mo gagné pouvoir, mo gagné ti mo élection présidentielle, mo kiri na ya ti opposition. Aton ti laso so ape, ti laso so ayeke régime présidentiel. Même mo yeke na ya ti majorité ti mo, ala yeke na ya ti opposition gbani gbani. Si ala nombre ti adéputé ti ala ahon ndö ni, si ala ti Touadéra gi kete. Ala baa lani awe. Ade gi élection si Touadéra awara lo so, lo do ye ti lo, tere ti lo yo, lo mu Sarandji. Est-ce que lo ku, lo mu mbeni temps ti baa wala ti baa résultat législatif? Hein? Parce que ala adéputé lani a annuler élection ti ala. Angba ti sara encore fini élection. Hein? Touadéra aprêter serment so. Hein? Élection ti ala ade ti hunzi mbirimbiri ape. Hein? Touadéra ado tere ti lo, amu ti lo Sarandji déjà premier ministre awe. Parce que lo mu constitution ni, e diko ngbii, e tene mbeni tënë atene ti lo daa titene atene il faut mo ku abaa résultat ti législative si mo mu premier ministre ape. Hein? Donc lo baa constitution, constitution amu na lo droit, lo mu ti lo premier ministre ti lo. Mais na temps ti Patassé lani ayeke tongaso ape. Constitution ni lani atongaso ape. Mais mo, Jean-Serge Wafio, mo yeke na tere ti Patassé nduru lani. Mo na azo ti MLPC nduru nduru na tere ti ala. Ala tene ah, tongana ala za ye ni ayeke tongaso, fade ala laa, ala so ala yeke na, ala gagné élection présidentielle awe so, fade ala yeke duti na ya ti opposition. Parce que premier ministre aduti lo ande zo ti ala ape. Lo yeke mu gi azo ti lo, jusqu'à ala ministre des finances, ne kirikiri, tout, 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 tout. Ala yeke ngba, ala yeke wara ti ala encore aposte juteux ape. Poste juteux, ala yeke wara ape. Poste juteux. C'est ça. Zo wa la ahinga politique ahon mbi, Ngouandjika zo wa? Docteur d'État en sciences politiques sur le tas. Mais dis donc. Poste juteux. Mais ala Wafio na angangu azo ti MLPC, ala sigi na gba ti nginza ti gue ti vo kudu fara awe. Ala vo kudu fara awe. Ala sigi na gba ti nginza ti gue ti vo député use, ala kue akui awe. Mais kudu fara angba, Nzapa abata na e. Ala gue avo député ti PSD use. Na ti Dera lakue. Si ala ga ti wara majorité relative ti gi zo oko, parce que amanke na ala député ota, ala vo député ota. Si ala ga ti wara majorité relative ti un député en plus. Na ndo so laa si ala ga ti choisir apremier ministre ti ala. C'est ça. Si ga ti wara apremier ministre tongana azo tongana aDologuélé so ague asara gi akua ti kirikiri, azo abaa pas si poko lo ngbii. Wara apremier ministre tongana lo so aremplacer Dologuélé so ayeke Martin Ziguélé. Hein? So quand même Martin Ziguélé akomanse sara kua pendere. Hein? Martin Ziguélé asara kua pendere, mbi peut ti ke ape. Hein? Lo sara kua pendere. Mais mo Jean-Serge Wafio, mo pensé ti mo, mo tene fade Patassé ayeke mu mo premier ministre. Kota be ti gouvernement, ti chef ti gouvernement. Ala écarté mo awe, mais mo mu poko ti Bozizé na complot ti gue titene asara coup d'état na Patassé, araté, ali ti fâ Patassé araté. Coup d'état ti wali. Tongana Patassé ahon na ti gue ti baa Tandja Mamadou awe, si ala londo wuuu ti ga titene ala mu kodro. Azo ti Bossangoa alondo ake ala. Laso ala yeke sara asamba ambeni akete manière, ague ayeke sara tour na Bossangoa ka so. Zo ti Bossangoa laa aye ala zo. Ala buba iri ti Bossangoa, abuba iri ti mara ti azo ti Ouham-Pendé, zo ti Ouham plutôt. Na mbana mbana. Zo wa laa ayeke hinga ala so encore zo wa? Mo Serge Wafio, mo ga mo mu poko ti Bozizé. Hein? Ala gue ala kinda Patassé, abuba kua ti Martin Ziguélé. Hein? Abuba kua ti Martin Ziguélé. So ayeke bubango kodro. Hein? Jean-Serge Wafio. Mo ga ti tene l'heure so Bozizé amu pouvoir awe. Le pouvoir de François Bozizé là, moi Wafio, J'y suis pour beaucoup, hein. J'y suis pour beaucoup. Parce que sans moi, lui, il serait pas président. Hein? Voilà. Mo li na poko ti Bozizé awe. Mo li kani kâ ge awe. E na mo kue ayeke na ya ti kani kâ. Hein? Mo li daa ngangu. Hein? C'est après, na ya ni, mo ga ti sigi na parti ti mo, ti PDCA so, zo wa lo hinga PDCA ti mo kozo giriri zo wa? Ye oko ape. Zo wa lo hinga PDCA ti mo zo wa? Mo yeke MLPC, mo yeke kani kâ, si mo ga PDCA. Mais mo mu poko ti Bozizé. Bozizé amu mo aza mo na NRK. Nginza ti NRK aga ti bozo ti mo. Azo ti quartier ti mo kue aga gi azo ti sarango kua na NRK. Baa laso acompressé ala, acompressé ala tout. Acompressé ala. Bon, mo baa comment mo bi azo na ya ti kpale. Augmenter charge salariale ti NRK na mbana. Bon, atokua mo na trésor, na place ti nginza kâ. Mais c'était grave. Même François Bozizé, ngonzo agbo lo. Ala zi mo na trésor public. Azi mo. Parce que ça n'allait pas, maboko ti mo ayo. Mais ngbii ye so tere Bozizé tene non, mo peut ti sara tongaso na ita ti mo wafi ape. Baa lo laa lo duti kodro kâ so, fadeso gi bia ti Nzapa. Bia ti Nzapa ahon ndo ti wafi. Faut mo gi mbeni place mo za wafi daa. Aga kiri mo, aza mo ministre ti urbanisme. Mais na kua ti ministre ti urbanisme, mo commencé ti redresser ndo kâ. E ye pourquoi laa mo piga bravo li ti mo. Bozizé aye ti ka île Mbongo so na 1 franc symbolique. Parce que famille ti lo Annette Ngaïbona, so koli ti lo ayeke Ahoudu Pako, ala laa ayeke na chef ti mafia ti île Mbongo so so. Amu agba ti nginza ni na ala kâ, ala yeke te awe, fadeso François Bozizé atene mo, il faut mo signer mbeti ni titene amu titre foncier ni amu na ala, amu na ala gi franc symbolique. Aqatar na azo so aye ti ga so ala yeke aqatar laa wala ayeke azo wa? Ala so asara Nzapa ti Arabe so ayu ambeni na li ti ala voko voko tongaso so. Akota El Hadji ni so. So ala yeke esui lege ti puruta ala gi na 1 million na 2 millions de dollars. Ala laa aga lani na île Mbongo so ge. Atene ala ga na kota nginza, amu kota nginza titene amu na a-occupant traditionnel ni so. Amu gi akete nginza ahanda ala ngbi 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 ngbi. Ngia ita ti mbi tongana ita ti mbi koya ti mbi Pepero laa le lo ahon, lo yeke na yaka ti café lo kâ. Lo laa quand même le lo ahon. Lo gue na ala ngbi si lo wara nginza ni. Mais atanga ti azo so, Bozizé na afamille ti lo andi nginza ni tout. Même mo, ala écarté mo. Amu mbeti ni amu na mo na devant ti mbi. Atene mo, il faut mo signer, mo mu accord ti mo en tant que ministre ti urbanisme, titene mo mu na ala nyen arrêté définitif ni. Arrêté définitif. De manière que après ala mu arrêté définitif ni so ala gue asara titre foncier. Mo ke. Mo tene non, monsieur le président, un grand domaine comme ça, qui est la propriété de l'État, moi, Jean-Serge Wafio, je ne peux pas accepter de signer, apposer ma signature au bas d'un arrêté d'attribution à titre définitif d'un grand domaine comme ça qui appartient au peuple souverain. Non, ce n'est pas le franc symbolique. Monsieur le Président, je ne signerai pas ce document. Mo tene tongaso na conseil des ministres. Hein? E tene ah, e wara koli awe. Mais aninga conseil des ministres ti poko amu intrus, amu Annette Ngaïbona, amu Awudu Pako. Awudu Pako, molenge ti Awudu Pako. Hein? Molenge ti Awudu Pako so ayeke koli ti mo Annette Ngaïbona. Ague na ala na ya ti salle ti conseil des ministres. Depuis quand ayeke mu ambeni azo nde so ayeke membre ti gouvernement ape ti gue ni na ya ti salle ti conseil des ministres? Parce que Bozizé atene après Nzapa ayeke conseil des ministres. Après Nzapa na ya ti chaque kodro ayeke conseil des ministres. Lo yeke na raison. Bon, président ti conseil des ministres ayeke lo. Donc, ce qui veut dire par déduction, hein, donc, après Nzapa ayeke Bozizé lani na Centrafrique. Ah! Annette Ngaïbona, ngangu wali, pendere wali, mara ti français so ayeke na yanga ti wali so. Mais mbi pense adu lo gi na France. Parce que babâ lo oko so ayeke maître na Bangui ge, si ague na stage na France kâ ala ngba. Mara ti français so ayeke na yanga ti wali so, Annette Ngaïbona so. Même ambeni a-français de la France so, jamais. Wali so atene français, ahon e tout na conseil des ministres kâ. Gi, pardon. Gi zo ota na conseil des ministres laa apeut ti ma français ti lo. Zo ota. Mekondongo, lo hinga yanga ti français mara ni use ape. Mazungu, Mazungu, iri ti lo laa Yasibale Mazungu. Lo so, yanga ti français ti ala agigi ti la France kâ. Mais wali so aga ti mu yanga ti français ti tene contre Wafio. Comme Wafio, mo hinga Wafio atene lo gi tene avec emphase. Mais vous pouvez dire tout ce que vous voulez avec votre français de Vogella, mais moi, Jean-Serge Wafio, je ne vais pas signer les documents. Wala mo français ti soko bi soso. Ah! Bon, koli lo ni Ahoudu Paco so, lo presque illettré. Lo baa lo ndo le ti zo ape, lo za ti lo, lo gi na sisi so. Bon, lo tene mingi ape. Mais Annette Ngaïbona ni so, non. Zo so apeut ti tene atene français, alingbi so agi amekondongo so. Hein? Na wali so, Yasibale, lo lani ministre tourisme. Ala so laa français ti ala ngangu. Tanga ti aye so tout so, oh, oh. Même amekoso so, bon, e so kue lani so, oh, même e na Touadéra kue so français ti e ane ti lo ape. Mama. Français ti e ane ape. Bon, ti Bozizé encore grave. C'est grave. Hein? Bon, Zingas, français ti Zingas so, lo baa mo tene agi mo ngbandi laa lo yeke tene. Hein? Zingas aga ti mu ti lo français so, zo kue akui ti lo gi na ngia. Wala lo tene yanga ti mo ngbandi, wala lo, bon, ngbandi lo daa ape, e comprendre gi tënë so Zingas atene ti lo. C'est tout. Wali so alaver Wafio na conseil des ministres. Amu ambeni azo nde aga na conseil des ministres ti salir ministre. Mais e pika bravo na li ti Wafio, Wafio ado si si atene nyen na nyen e yeke signer ape. Lo démissionner. Parce que Bozizé amu na lo raison ape. Bozizé amu mbeti ni ale, sara lo ye kâ ale, amu accord, amu na azo ti Ili Mbongo so ani, na azo ti Qatar ni. So e gue wara ala accord, azo Qatar ni e gue wara ala accord na bar Parakato. Mbi na Zingas e gue wara ala bar Parakato na devant ti building administratif. Taa popoto so, ayi, vraiment. Azo so aga ti vo kota terrain ti ala nyon popoto na devant Parakato kâ. Après lo tokua tene, atokua amu na lo bière Mocaf lo ga ni. Te, bon, nyon Mocaf, hein. Ayeke gi amafia. E baa gi puru ti lo ngbii. Non. Mo Jean-Serge Wafio, mo baa so lani awe. Et puis mo yeke na ya ti KNK so. Hein? Mo baa nginza. Nginza so président Bozizé ayeke sigi na ni. Hein? Ti mu na adéputé. Et pourtant adéputé ni, sur 109 députés, 108 ayeke ti lo. Na ya ni Ngone Baba ayeke ti lo zo ti parti ti lo ayeke PAD. Bozizé aye lo mbirimbiri ape. Mais lo yeke majorité. Mbeni député ni ayeke ti RDC. Mbi pense ayeke Tola. Parce que atanga ti aparti lani kue, ala boycotter ti ala élection ti 2011 ni. Bozizé anommé gi afamille ti lo, awali ti lo, andeko ti lo, ahumba ti lo, azo, asœur ti lo, aye tout kue gi député. Ahoudu Paco kue gi député. Douk Saga so, ita ti mbi Sylvain Doutingaï. Lo, ayi Nzapa e, lo tene lo gagné taa Patassé. Taa Patassé kue yanga. Mo gagné Patassé kue yanga na député. Nginza, nginza. Banco, gbi, rakatia. So e yeke mu ni ti mu na président ti Cour constitutionnelle, ti mu ni na président ti CEI, équivalent ti ANE, ti mu ni na président ti Haut Conseil de la Communication. Mais vraiment, amadame Darlan so, amadame Darlan so lo yeke président ti Cour constitutionnelle so, na mbeni président ti Cour constitutionnelle ti transition so ahon lani so, iri ti lo ayeke Zoa, mbi hinga ape, ala aidé mbi so. Ala so, ala baa ti ala gi pasi awe. Ala si na temps ti vraie démocratie. Hein? E so lani e ti gue na élection lani na 2015 so, mbeni gbia ayeke nga na milieu ti e ape, Samba Panza ti lo candidat ape. Mbeni zo titene amu mbeni abankoto so, amu na aprésident ti Cour constitutionnelle ti transition so, ala lani na madame déjà actuelle présidente ni so, mbi girisa iri lo ndo so so. Ala so, ala wara ye oko ape. Ye oko ala wara ape. Hein? Mais na temps ti Bozizé lani so, azo ti Cour constitutionnelle ayeke aroi. Azo ti Haut Conseil ayeke aroi. Hein? Hein? Azo ti CEI ayeke aroi. Mo wâ fio, mo baa nginza so asigi lani awe. Mo baa awe, mo baa nginza so asigi awe. Hein? E ga ti gue na campagne électorale. Hein? Atokua gi mbi de iri ti zo ni ape. Lo gue gi na banque. Hein? Lo sigi na milliard. Hein? Milliard. Mbi laa mbi yeke directeur ti campagne adjoint. Directeur national ti campagne adjoint. Ague na banque asigi na milliard. 2 milliards. Mbi tene 1 milliard si, 2 milliards. Wâ fio, mo yeke lani na acandidat. François Bozizé amu na mo ake? Tene mo ga mo tene na radio, François Bozizé amu na mo ake? Mo présenter adéputé ake lani? Chaque député amu na lo 7 millions. Chaque député candidat, 7 millions. E yeke 109 députés. Azo ti parti so aprésenter gba ti adéputé ti ala so, président amu na ala nginza. Zingas laa, Zingas aga tene na mbi. Bozizé ake tënë ti Zingas. Bozizé ake tënë ti Maliyombo. Hein? AMaliyombo awara nginza so ape. Mbi laa mbi yeke directeur national adjoint ti campagne ni. Mbi na Poloko na tere ti mbi, Alfred Poloko so lo yeke actuellement président ti Conseil économique. Directeur national de campagne ni ayeke ita ti mbi Sylvain Doutingaï. C'était des milliards. Amu na ala 7 milliards zo oko oko. Ala kiri aga tene non, so alingbi ape. Amu encore 1 million, 1 million na zo. Donc zo oko 7 millions, pardon, 7 millions de francs CFA. 109 so adéputé ti KNK laa. Fadeso a-indépendant, allié indépendant. So ala gue indépendant tongana amanière azo ti KNK so lo ti indépendant amu place ti lo. Ala so kue awara 7 millions ni. Atene non, Zingas ayeke wara ape. Hein? Zingas ayeke wara ape. Parce que Bozizé aye titene lo ga député ape. Maliyombo, Maliyombo awara ape. Et pourtant Maliyombo amu plus de 600 000 t-shirts na Bozizé. So Maliyombo abénéficier na avantage ti télécommunication. Lo sara voyage na Shenzhen. Lo gue na poko ti ZTE. Parce que KNK ayeke d'obédience communiste. Ala gue asika so. Azo ti télécommunication so ala yeke ZTE, ala ye ti vo mbage ti Socatel so. Ala sara t-shirt na Maliyombo. Même 2 millions ti t-shirt. Lo partager, lo mu t-shirt na Bozizé gbani. Mais Bozizé atene non, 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 non. Jamais. Bozizé ague na campagne ti lo ape. Mbi laa mbi gue na campagne ti Maliyombo. Mbi gue na Maliyombo, mbi yo ti Maliyombo na nduzu. Hein? Chaque minute mbi si avoter Maliyombo awe. Mais tongana avoter Maliyombo awe, Bozizé atene non, il faut gi 2000 laa si e kue baa nginza laa, biscuit aza e na salle ti cinéma kâ, amu na zo oko nginza, zo oko nginza, zo oko nginza. Na adéputé tout. Et pourtant kâ député ti majorité lo doit amu nginza ape. Mais lo mu nginza na ala tout, et puis e atéléspectateur so kue e ga e duti so, lo mu na e nginza. Mu nginza na e na amaleombo kue. Atene ala gue ala voter gi gambale. Mais tongana e sigi hon awe, lo Maleombo, lo iri Laurent Ngol Baba, lo iri Zingas, hein? Lo iri ambeni ajeune, adéputé so atene non. Il faut e changer adonne ni parce que e yeke titene avieux laa acommander e ape. Hein? Lo désobéir. Lo gue lo sara réunion na poko ti lycée Caron. Sara réunion kâ, iri azo ngbii atene bon, e gue ande kâ so fade ni za candidature ti ni séance tenante titene e kinda Gambale, ni laa ni ga président. Mais na milieu ti ala so atraître ayeke daa. Ala gue atene tënë na Bozizé awe. Et puis azo ti Socatel, ambeni ayeke so gi afamille ti Bozizé so, hein? Fiche ahon ndö ti Maleombo ape. Hein? Oh, Maleombo ayeke molenge ti Gré-Lombe. Oh, lo laa lani lo fâ Gré-Lombe. Lo sara nga tongana Maleombo aga nduru na tere ti lo so, confiance lo mu na Maleombo Thierry Savanarol so, fade Maleombo ayeke gi ande ngbii ayeke kinda lo ti venger kuâ ti oncle ti lo. Mbi baa aye so tout mbi tene na Maleombo awe. So laso be lo yeke dekongo na poko ti Bozizé so. Mbi tene na lo, est-ce que mbi hunzi li ni? Mais lo baa na le ti lo. Ague ade résultat, Cour constitutionnelle ade résultat. Lo Maleombo, lo ga député awe, député ti 7e. Mais tongana lo ga député awe, si ala gue fadeso titene ague ti sara ande iri ti ni so, vote ti président ti assemblée ni, lo désobéir na tënë ti Bozizé, lo sara réunion titene na ndade ni ala gue asi kâ, lo déclarer tere ti lo candidat. Mais tongana mbeni traître ague atene tënë na Bozizé awe, nyen apassé nyen? Élection. Wafio, mo ma mbi bien. Wafio, zi mê ti mo, mo ma mbi. Élection ti président ti député so ayeke adéputé laa adoit ti gue ti soro lo kâ so, Bozizé arejeté ni. Atene ala sara ni une semaine plus tard. Parce que il faut lo gi to ngbii lo descendre Maleombo si e gue na député, e ague na vote ni. Hein? Mbi peut ti li na détail ape. Mais ala gue asara ngbii akinda Maleombo. Mbeni zo ni laa lo yeke zo ti PNCN. Iri lo Gonda. Gonda kâ agagné siège na Bossangoa. Gonda ayeke, lo gagné siège ti député. Parti ti lo PNCN lani ayeke ngangu. Gonda so ala baa lo si laso lo ga buba so. Gonda agagné siège na Bossangoa. Hein? Mais comme lo sara comme si gere lo ayeke na ya ti opposition, gere lo ayeke na ya ti majorité, azo akoto Bozizé atene attention. Lo so tongana lo gue kâ so, kodro ayeke buba. Hein? Lo so ague kâ so, kodro ayeke buba. Mo peut sigi fifi. Ala gue a-invalider vote ti PNCN, a-invalider vote ti Gonda. Ni laa laso jusqu'à Gonda atambala gi ye, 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 ye. Titene ti gue ti tene encore buba tënë na iri ti gbia ti kodro. Ti mu poko ti a-opposant gi kirikiri gi ye, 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 ye. Hein? Wafio, mo yeke daa lani ape. So ayeke manipuler adéputé, zo wa laa amanipuler adéputé aujourd'hui, zo wa? Titene mo ga mo tene ambeni atënë ti ayawili bange, titene mo tene, voilà, Touadéra laa amu na ala nginza, mais tongana ala voter contraire ni, si ala sigi, fade ayeke ku ala na Boy-Rabe. Mo ngba na France kâ, pourquoi mo ga ge, mo mu avion mo ga? Tongaso azo amu avion gbagba na ga so ape ndali ti nyen? Mo mu na France, mo ngba, mo londo na France kâ, mo ga mo duti ge na Boy-Rabe ni, fade mo iri kue e azo ti Boy-Rabe ni, e gue e ku adéputé ni. Hein? Ala laa ala gue ala voter awe so. Est-ce que mbeni zo apika ala? Azo apika ala. Angangu wali tongana aBéatrice so. Epaille. Lo tene tënë vinga. Lo ke. Hein? Lo tene non, lege ni laa ape. Hein? Ayeke vote awe. Lo vote non. Est-ce que azo ague amu lo apika lo? Hein? Zingas atene tënë ti koli. Hein? E hinga e tene baa Zingas ayeke vrai député. Atënë so lo tene so ane. Mais ayeke vote. Hein? Est-ce que lo londo lo tene buba tënë tongaso mo londo mo tene mo yeke député? Hein? Ayeke mo ti tene mo, gi ti tene mo, mo wali ti azo. Bon, kamene agbo mo. Parce que tënë so mo tene so, mo tene avant vote ni. Bon, asara vote awe. Baa ndo siriri laa ayeke daa so. Fade gbia ti kodro ayeke mu résultat ti vote so, lo yeke tokua na Cour constitutionnelle. Tongana Cour constitutionnelle atene ah ah, ayeke constitutionnel ape, gbia ti kodro ayeke yeda na poko ni. Tongana Cour constitutionnelle ayeda na poko ni, atene baa ayeke lege ni laa, awe, e za aye ni asara kua ti lo, e gue na élection. Hein? Même si aye ni asara kua ni mbirimbiri ape, si e gue poko ni mbi baa ita ah, ye ni ape e sara na le 27 ape. Mais gbia ti kodro ayeke iri aforce vive de la nation. Fade ayeke iri mo wafi so mo yeke PDCA, ayeke toka nginza na mo, mo mu billet ti avion mo ga awe. Fade e yeke ma tere. Hein? E yeke ma tere na concertation so Cour constitutionnelle atene tongana ye ni asava ape so, fade e yeke sara concertation. Hein? Mais e za ANE, amu iri ti azo so ayeke na France, amu iri ti azo so ayeke na Amérique, amu iri ti azo so ayeke na Afrique. Hein? Azo angba ti do tere ti pika li ti ala na France kâ, ti quitter Lyon ti ga na Paris, ti quitter Bordeaux, ti quitter Baltimore ti ga na Washington so ayeke nduru, wali ti mbi Mimi Serefio, ti quitter Chicago kâ. Hein? Mo yeke quitter Chicago ti ga na New York so, na Washington, comme si mo quitter Bangui ti gongo na Abuja awe. Azo aye kodro ti ala, ala ye ti gue na vote. Aye ni ayeke sara kua ni ngbii, tongana aye ni atene ah, la loi so ala sara so baa ni sara kua non, mais ahon ndo ti ni so. Ah oui. Gbia ti kodro, lo laa lo yeke gbia ti kodro. Jusqu'à na le 30 mars, mbeni zo ayeke gbia ti kodro ape. Président ti Assemblée apeut ti mu décret ape. Président ti Cour constitutionnelle apeut ti mu décret ape. Premier ministre apeut ti mu décret ape. Hein? Zo so ayeke mu décret ayeke gi gbia ti kodro so peuple laa amu na lo pouvoir. Fade lo laa lo yeke iri a-ita ti lo. Hein? E yeke ennemi ape. E yeke ennemi titene e mu abombe na agrenade tongaso mo tene so ti gue ni na ya ti Assemblée ape. Baa, mara ti kua so mo ngba kâ mo handa ngambe ti mbi Rambo, lo sigi na pistolet lo pika si laso lo yeke na CPI kâ. Hein? Mo yeke tene na adéputé titene ala mu agrenade amu nyen? Abi na ya ti Assemblée. So mara tënë ti ala mo tene so. Même si tënë mo ti ngurungurungo, ayeke tene mara ti tënë so ape. Hein? Tongana ANE asara kua ti lo ngbii si ayeke na lege ni, fade e yeke gue. Tongana ayeke na lege ni ape, e yeke aconseiller ti président, conseiller spécial en matière de organisation nationale. Mbi laa mbi yeke na ndö ti aparti tout na tere ti gbia ti kodro kâ. Hein? A-institution o, anyen o, so kue so ayeke gi a-organisation nationale laa. Mbi laa mbi yeke na ndö ni na tere ti président. Hein? Tongana mo baa mbi, mo gue ti tene tënë na mbi, ayeke comme si président laa mo yeke tene tënë na lo. C'est ça. Mbeni tënë ayeke so, mo tene na mbi so, mbi peut ti résoudre gi na mo ge. Awe mo baa président ape, mo kiri tere mo anzere. Mais tongana mbi baa tënë ni, anzere titene mbi partager na président, fade mbi yeke baa président, parce que bureau ti mbi ayeke na tere président. Bureau ti mbi ayeke na mbeni ndo nde pepe. Hein? Numéro confidentiel ti lo, mbi yeke na ni. Hein? Mbi besoin ti iri lo 3 minutes wala 4 minutes ape. Hein? Mbi biper gi lo. Mbi biper gi lo. Mbeni nombre de fois ni ayeke so lo yeke ma asonné une fois, deux fois wala trois fois wala nombre de fois ni ayeke so mbi yeke fa ape. Awe mbi arrêter so, lo hinga awe. Gi immédiatement lo yeke iri mbi. Awe e leke tënë ti kodro awe. Hein? Lo yeke na aconseiller en diplomatie. So ayeke azo so asara ngangu kua ti diplomatie na kodro ti e so mingi. Hein? Lo yeke na aconseiller militaire. Hein? Lo yeke na aconseiller ti a-investissement. Lo yeke na aconseiller nde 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 awe. Fade lo iri atene Ngouandjika. Hein? Oui, monsieur le président. E ga awe. Ah, tënë so ayeke tene l'heure titene mo iri aforce vive ni alingbi awe, Faustin. L'heure ni alingbi awe, Faustin. Mo iri ala, e leke tënë ti kodro. Hein? Baa mbata so mo duti daa so. Biri Boganda laa aduti daa. Hein? Biri Dacko laa aduti daa. Hein? Biri Bokassa laa aduti daa. Biri Kolingba laa aduti daa. Hein? Biri ayeke Patassé. Hein? Biri ayeke Bozizé. Hein? Biri ayeke Djotodia. Hein? Samba Panza aduti daa 2 ans. Hein? Ngende aduti daa 2 semaines. Hein? Mbeni ngende ni lani, iri lo Ngumba, lo duti daa aussi 1 mois. Ni laa mo duti daa so, mo peut ti duti daa kpo na kpo ape. Tongana lo tene ayeke Faustin, iri a-ita ti mo. Fade e yeke ma tere. Mais l'heure ni ade. Il faut e za temps na ANE. Parce que ANE ayeke institution. Rôle ti gbia ti kodro ayeke ti protéger a-institution. Lo peut ti samba sambango na ANE ape. Kua ti lo ti gbia ti kodro ni laa ti protéger ANE. Lo doit ti protéger a-institution. Lo laa lo za a-institution so na place par rapport na ndia ti kodro. Mama ndia. Ni laa atene président laa ayeke signer décret ni. Lo laa lo za Cour constitutionnelle na sese. Lo laa lo za Cour des comptes na sese. Lo laa lo za Haut Conseil de la communication na sese. Lo laa lo za Haut Conseil de la bonne gouvernance na sese. Lo laa lo za amédiateur de la République na sese. Hein? C'est ça. Lo yeke na droit ti protéger a-institution so oko oko oko. Tongana laso ngonzo agbo président, hein? Si asioni aconseiller, e yeke transformer tere ti e na asioni conseiller, e tene Faustin. Mais non. Hein? Azo emmerdé mo na assemblée kâ ngangu mingi. So Martin Ayala emmerdé mo, dissoudre assemblée. Hein? Fade lo yeke dissoudre ni. Mais so ayeke sioni conseil. Hein? Azo amu sioni conseil tongaso lani na Chirac. Hein? Chirac lo dissoudre assemblée. Maintenant Chirac adissoudre assemblée. Hein? Lo li na ya ti cohabitation. C'est ça. Ambeni asioni azo ayeke mu poroso so, hein? Ayeke tene na lo, hein? Ayeke tene na lo. Lo tene Fidèle Gagesi. Ah, baa ni mama e tene atene e dissoudre assemblée. Ah, Faustin, attention. Attention. Adéputé ayeke a-élu de la nation. Ayeke tongana mo so, mo laa mo yeke lege oko. Mais mo laa mo yeke chef ti exécutif. Mo chef ti kodro, président ti kodro. Mais asoro mo sorongo tongaso asoro adéputé. Ayeke tongana nyen so? Mo na ala mo gue gi na ni ngbii jusqu'à la lâ ti nda ni. Mo na ala kue mo na ya ti même bateau. Hein? Bateau apeut ti tuku e kue e kui ape. Hein? E gue ngbii si e baa bateau ni aye titene abaa. Fade mo yeke iri asyndicat. Hein? Mo yeke iri asociété civile. Mo yeke iri azo tongana a-OFCA. Mo yeke iri azo ti religion. Fade ala ga gbo yanga ti bateau, yanga ti ngo so. E gboto ni ngbii e ga na yanga ti zo wa. E kue e sigi na ya ni, e pika patara. Hein? E gue na devant. Ni laa Serge Wafio, Jean-Serge Wafio. Baa politique ni laa. Hein? Politique ni laa. So e yeke sara so laa. Titene e bata na kodro. Kodro so akodro ti akotara ti e. Ngbi, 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 ngbi. Si laso asi na teti ti Touadéra so. Hein? Mbeni kekereke ayeke londo na maboko ti lo. Mbeni zo nde ayeke mu titene e gue ni tongaso. Kodro ni abuba mingi. Hein? Mbi na mo Serge Wafio so, e azo ti bubango kodro so laa awe. Mais tongana li ti akiri daa, si e ti repentir tere ti e, titene e fa nzoni lege na amolenge ti kodro, titene kekereke ala mu kodro na ya ti siriri, lege ni laa awe. Lege ni laa Faustin Touadéra ayeke sara so. Lege ni laa asigi na accord. Aturugu kpale na gouvernement ala signé. Ambeni ayeke fa ababa ti nationalité na ye. Ala mu nationalité ni. Ala mu. Ayeke zonga Touadéra atene Touadéra amu nationalité na ala. E yeke condé Bozizé, e tene Bozizé ala mu nationalité na ala. E yeke condé Djotodia, e tene Djotodia ala mu nationalité. Mais ngbanga ayeke, ngbanga. Mo yeke na nationalité ni awe. Mais demain, na devant ti ngbanga, fade mo fa place mo wara nationalité ni daa. Tant que ade ti kanga mo zo ape. Tant que ade ti gue na devant ti ngbanga ape. Apeut ti zi nationalité ti mo tongaso ape. Apeut ape. Hein? Aye so, kapa ni ayeke oko na oko na oko na oko. Titene e za kodro na siriri. Amolenge ti ya ti e aga amu. Jean-Serge Wafio. Laso mbi na 70 ans. Hein? Ngu ti e na makako. Mbi yeke peut-être grand frère ti mo ti 1 an. Hein? E na aPampali so, même âge. Hein? Ni laa be. E yeke déjà na retraite awe. Mais ndali ti politique laa, E yeke wara si e yeke te kete tënë so. E yeke na retraite awe. Aussi na ambeni akete arakatia, akete anginza ti arakatia so azo ayeke pete na e. Ou agbia ti kodro ni amu ni titene e gue e mu na ambeni zo si e yeke mu trois quarts ni e yeke bata so. Ni laa e yeke bata tere ti e si e yeke te yeke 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 titene e ku na ya ti lango ti kuâ ti e. Mais il faut e leke kodro, e za kodro na amolenge ti ya ti e, titene amolenge ti ya ti e aga awara kodro awe. Ti te tënë tongaso Bozizé asigi atene, hein? Mbi tene, mbi tene, hein? Ah, mon père, ajuge akpe, hein? Amilitaire akpe, hein? Lani so na bira aga so, wusuwusu aga so, abe azo akpe, hein? Mbi so laa si mbi kpe, mbi duti kâ si mbi ga so ape, mbi gi zo ti mbeto, hein? Mo to adere ni so ide titene e si kote mo ape so, e so e sara lani so, mo baa poko ni si kodro abuba so, hein? Tongana mo pense encore li ti mo fade kodro abuba. Baa, mbara ti tënë so Bozizé atene so, ni laa mo Jean Serge mo yeke tene actuellement so. Hein? Bozizé ayeke ngbere gbia. E na lo e sara kua 10 ans. Lo yeke gbia ti kodro pendant 10 ans. Lo sara nzoni mingi aussi. Lo sara nzoni mingi. E ke na lo ape. Me ayeke amara ti tënë tongaso laa si ngbere gbia ape titene aga tene na ngambe ti lo. Hein? So lo laa lo former lo. Hein? 5 ans na gbe ti lo premier ministre, lo na lo awara para baleoko ape. Ti ga ti tene mara ti tënë na gbia ti kodro. Hein? Quand même. Ala kpe gbia ti kodro si ma. Même si mbi Fidèle Ngouandjika, mbi démystifier fonction ti président de la République. Hein? Mais ayeke titene e bi président na sese ape. Hein? E acentrafricain tout, e doit ti mu kota respect na Faustin Archange Touadéra. Hein? Est-ce que ala hinga Faustin Archange Touadéra lo yeke premier centrafricain, premier molenge ti Centrafrique so lo gue na élection démocratique, lo wara kozo? Ayeke lo, ayeke mbeni zo nde ape. Premier zo ni ayeke lo, zo laa adeke ti na mbi zo wa? Premier zo so ti République centrafricaine, depuis temps ti aBoganda ngbii jusqu'à laso, lo londo, lo gue lo za iri ti lo ti sara mandako ti gango gbia, lo gue lo wara so, ayeke gi Touadéra awe. E de ti wara mbeni ape. Hein? Bokassa amu kodro na coup d'état. Hein? Amu kodro na nzo na Kolingba. Hein? Après Kolingba ague na élection gbani gbani gbani, lo wara ape. Bozizé ague na élection 1993, lo wara ape. Déjà lo gue awe. Patassé ague na élection, ala na aDacko, na wala 80 laa. Lo wara ape si lo ga ti wara 93 ans. Mais Touadéra ague na mbeni élection présidentielle laoko. Lo gue laoko ape. Gi kozo gongo ti lo, lo gue lo ga président. E doit mu na lo respect. Lo sara bruit na zo ape. Lo yeke zo ti ngonzo ape. Mo iri lo na bi, lo mu téléphone. Hein? Na ndö ti Facebook, mbi mu numéro ti lo na ala. Ala yeke iri lo, lo yeke mu awe. Hein? Ato, oh, Fidèle. Taa mo mu numéro ti ni na ndö ti Facebook, azo kue. Mo yeke gbia ti kodro. Mo yeke gbia ti kodro. Zo kue adoit ti iri mo. Zo kue adoit ti iri mo. Hein? Hein? 75 50 11 50. 75 50 11 50. Hein? Même fafadeso mo iri lo so, lo yeke décrocher. E baa mbeni mara ti so. Hein? Ayeke ti campagne ape. Mais aga ti si ande na temps ti campagne, ala yeke ma son. Ala yeke ma tënë. Premier molenge ti kodro so lo gue lo za gi iri ti lo ti gango gbia ti kodro, lo ga gbia ti kodro. Apeuple asoro lo. Voilà. Lo leke kodro pendere. E kiri façon na ya ti siriri. Lo ye bera ape. Lo ye ti tene l'armée alondo na nduzu. Lo leke l'armée aga pendere. Lo leke aturugu aga pendere. Lo leke ada. Lo leke alege. Lo za wâ na ya ti quartier. Hôpital ayeke tambula. Année blanche ayeke ape. Azo ayeke wara nginza ti ala. So ayeke réalité laa. Mais ti campagne ayeke nde. Lo yeke zo ti kota mara ape. Ala gi li ti ala baa ma. Ti gango président so, tongana mo sara na coup d'état ape so, il faut mo yeke zo ti mara so, amara ti mo ayeke mingi parce que atene vote ayeke ethnique. Lo yeke zo ti kota mara ape. Angbaka mandia ni so, Ala yeke ake? 0,001% de la population. Hein? Kodro ti e laa alondo gi gbi Damara. Awe. Hein? Mo londo gue mo gue na aBokangolo so, ambeni ayeke na mbage ti Boali kekete. Mbi so na Malinga-Poka so, e si même 50 ape. Da ni kâ gi 11. Wavio. Nyen? Nyen? Mo na PDCA so. Mo laa mo tene na mbi, oh, Fidèle. Mbi gue mbi baa mo mbi tene, ah, ita ti mbi. Mbi za iri ti mbi ti gue ti gango président. Fade mo aidé mbi. Mbi gue na ndo ti mo awe. Jean-Serge Wafo, mbi gue na ndo ti mo. Mbi gue mbi baa mo mbi tene, ah, mon frère, mbi yeke gue encore ti ga président ti de ga baa na 2011 so, titene mbi ga président. Lo tene mbi atene mbi o. So li ti ague mbi asi 30 so. Mais ti be ti mbi, zo wa la ague ande titene agagné élection so? Na devant ti Nzapa. Mbi tene na Jean-Serge Wafio, mbi tene lo, zo so ayeke gagné élection so ayeke Faustin Touadéra. Mbi tene na ita ti Salomon Kotro. Ita ti Salomon Kotro, lo yeke na ndö ti Facebook. Gere, iri lo Gere, Gere tongaso, iri lo ni agirisa mbi awe. Ita ti Salomon Kotro. Mbi tene tënë ni na Djiboski. Mbi gue mbi tene na Jean-Serge Wafio, mbi Jean-Serge Wafio, baa ayeke Touadéra laa ayeke ga président. Ngbanga ti mara ti kua so lo sara e yeke na gouvernement so, lo laa lo ga président. Tënë ti nyen laa mo tene mbi Jean-Serge Wafio? Mo tene mbi nyen? Oh, Fidèle. Mo za nga mbi ma Fidèle. Oh. Touadéra so mo tene so, li ti ala angbaka-mandja ni ayeke ake si fade Touadéra ni ague ti ga président. Zo so ayeke karpe karpe ayeke tene tënë ape, aduti gi na conseil des ministres atene tënë ape, fade lo gue ti ga président. Oh, mo za mbi kâ Fidèle, mo hon na tere ti mbi kâ. Mbi hon awe. E ti baa Dologuélé asigi premier, Touadéra asigi deuxième. Ah. Tënë so akomanse ti ga vérité awe. Akomanse ti ga vérité awe. Ah, asara tongana nyen? Hein? Wa, élection asi gbonyen. Touadéra agagné awe. Mo Jean-Serge Wafio, mo iri mbi awe. Devant ti Zara Lydie, devant ti Piri Fidèle, Piri Pecos, bras droit ti mo laa. Lo kui ti lo fafaso awe. Bras droit ti mo. Mo na lo na molenge oko li ti ala kamba na sua. Mo iri mbi awe mo tene ah, tënë so mbi tene lani so aga vérité awe. Mais mo ye ti sara lettre titene mbi mu ni mbi gue na président. Mo ye ti li na ya ti majorité. Mbi tene non, Wafio. Mo sara lettre ni, mo gue na radio. Mo gue mo diko na radio. Mo tene mo ye ti ga na ya ti majorité présidentielle. Mais mo mu na mbi, mbi gue ti mu na lo en qualité de quoi? Mbi ti mbi candidat, mbi échoué awe. Mbi de ga nga conseiller ape, mbi de ti gagné ape, lo de ti za gouvernement ti so ape. Voilà. Mo wani mo gue na radio, mo gue mo diko mbeti ti mo. Mo yeke na ya ti majorité. Mo ye poste juteux mo wara ape. Mo do tere ti mo mingi, mo ku kete si. E a 0% so e mu poko lo so. E kue laa e li ya ti gouvernement ape. E kue ape. Ambeni ayeke so ayeke patient. Ambeni ayeke te pembe. Mais la vie c'est comme ça. La vie c'est comme ça. E a 0% so e mu poko lo gbani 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 ngbii so lo gagné so. Ah. Voilà. Voilà. Ziguélé. Ziguélé asigné aussi, tongaso e signé na lo so. Mo baa Ziguélé alondo ti tene mara tënë so mo tene so. Mo yeke na ya ti majorité. Mo sigi gi parce que mo wara poste juteux ape. Hein? Parce que mo wara ye ape, laa mo sigi parce que mo na patience ape. Mo na patience ape. Ziguélé ayeke na ya ti majorité. Mais lo na ya ti majorité ti oui, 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 non, non, non ape. Hein? Ti Beni oui, oui, oui ape. Tongana mbeni a-question lo baa ayeke lege ni ape, lo yeke tene lo vinga. E baa exemple ni na vote so, lo na ya ti majorité, mais agroupe parlementaire ti lo atene ti ala mbeni tënë nde. Mais finalement, vote apassé ti lo na lege ni awe. Est-ce que so vote apassé lege ni so, Ziguélé asara mbeni mbeti atene ni sigi na ya ti majorité awe? Non. Lo laa lo yeke gue na élection. Parti ti lo ayeke mu lo tongana lo so laa lo gue na élection. Lo gue na élection contre Touadéra. Hein? Toujours étant dans la majorité. Ça ayeke aréalité centrafricaine laa. Ça ayeke aréalité centrafricaine. C'est ça. Ni laa. E peut tene, qui n'est pas avec nous est contre nous. Mais e peut tene so ape, parce que ayeke réalité centrafricaine. Même chose e baa na ya ti opposition. Ala yeke sara coalition 20-20. Ala yeke sara coalition UFAP. Ala yeke sara coalition Codepo. Est-ce que mo baa lakue na ya ti acoalition so ala sara so, azo ti opposition ni amu gi mbeni zo oko ti gue ti tiri na président ni? Ala kue ala yeke gue na élection. Donc zo oko ague élection contre président, zo oko ague élection contre mbeni mba ti lo so. Hein? C'est ça, hein? Baa réalité centrafricaine laa. Opposition abongbi tere ti lo ngbii, ala zonga président ti kodro ni ngbii, encore ala kue alondo wuru ala gue, aza iri ti ala. Hein? Dologuélé ayeke na code 20-20. Lo kue lo gue na élection. Bozizé, code 20-20, lo gue na élection. Petit frère ti mbi so mbi ye lo mingi, Kamoun, zo ti hingango mbeti. Un homme intègre. Lo kue lo gue na élection. Hein? Déjà, mo baa gi ala ota so ala code 20-20. Hein? Fade Dologuélé ague ti za place ti lo na Bozizé. Hein? Fade Bozizé ague ti za place ti lo na Kamoun. Bozizé ayeke désister. Atene non, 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 ni za gi iri ti ni tongaso investir ni awe. Mais ni gboto candidature ti ni, ni za na Dologuélé. Wataka. Wataka. Azo so kue so ala gue gi zo oko ague ti lo, ti yanga lo, ti bozo ti lo. Angba gi na deuxième tour zo use awe. C'est façon acalcul ni ayeke londo. Et azo ayeke sara calcul na fonction ti zo so ahinga tene lo so laa ayeke wara calcul. Calcul de. Ini gi calcul. C'est ça. Réalité ni, ali ti tene nyen? Wafio, c'est grave, tënë so mo tene so aye ti kamene. Mo yeke iri mbi, mo na petit frère ti mbi, Amadou, ala iri lo ni laa. Amadou, lo so lo na Socatel kâ lani so, Amadou, ala, voilà. Hein? Ala kue ala yeke na ya ti majorité lani. Na Irima na azo so. E na ala kue ala yeke na ya ti majorité. Ala yeke iri mbi na réunion ti ala ti bureau politique. Mbi gue e na ala e yeke ma terrain, ala yeke tene tënë mbi yeke ma. Après ala tokua mbi na président. Parfois mbi ga na réunion so mbi ga na Rakatia. Et alors? Wala mbi na Rakatia so amu ni mbi atene mbi gue na ala si mbi di, mbi hon na ni bibi, amake ni laa angba ti son ala so. Oh. Centrafricaine, Centrafricain. Baa gi kete tënë so mbi ga ti kiri na ni na ita ti mbi Jean-Serge Wafio so lo girisa lege. Lo zonga adéputé, lo tene atene azo ti quartier akue adéputé na yanga ti quartier ti sara lakua ti sioni. Gi mara ti tënë so laa, grand frère ti lo Bozizé alondo ti tene fafadeso na ya ti ndeke luka. Kamene, so ayeke ye ti kamene laa. E ti kamene. E yeke ku gi kekereke titene e wara tere na patara so mbi pense azo ni so mbi yeke deri ti ala gi ape. Fade ala yeke ma ande mbi za primeur ni na Radio Ndeke Luka ti deri ti a-invité ni. Demain so na lakui fade mbi yeke retransmettre ni na ala en direct titene ala ma tënë ti kodro. Ala ngba nzoni, ala excusez mbi so mbi brusquer ala laso na live, ala ga mingi, ahon 430, c'est toujours bien. Et puis, Tere ti mbi anzere so, ala profiter entre ala, ala yeke causer, ala yeke passer amessage, ala yeke discuter entre ala, hein. E yeke a-adversaire politique. Mais au-delà de tout ça là, nous sommes tous des enfants de la patrie. E yeke a-ennemi ape. Mama, adiscours ti a-ennemi so, e ye ni encore ape. Adiscours ti a-ennemi so, adiscours ti va-t-en-guerre so, e ye ape. Mais justice ayeke daa. Commission vérité, justice et réconciliation aduti duti daa. Titene justice asara kua ti lo si be ti azo so ita ala abuba, ambeni awara kuâ, awara sioni, ala buba ada ti ala na avoiture na a-ita ala. Il faut que justice soit rendue un jour pour qu'il y ait une paix durable et définitive. Merci, je vous embrasse, je vous aime tel que vous êtes. Vivement le nouvel ordre centrafricain. Vivement le nouvel ordre centrafricain. Merci. Merci. Au revoir. À très bientôt. Merci. Merci. Je vous embrasse. Je vous embrasse aussi, monsieur Wafio. Je vous embrasse. Merci, merci, Sista Angola Ramadan. Merci, Sista Angola Ramadan. Merci, bonne nuit, bonne nuit.